Petang itu, Amran meneruskan pekerjaan sebagai seorang penghantar makanan. Ia mendapat pesanan daripada seorang pelanggan yang ingin membeli nasi ayam. Setelah menerima pesanan itu, Amran terus menuju ke pekan untuk mendapatkan nasi ayam seperti yang dipesan oleh pelanggan tadi setelah mendapatkan barang yang dipesan Amran mula berjalan menuju ke lokasi pelanggan dengan bantuan GPS pada handphonenya untuk sampai ke lokasi yang dituju perlu melalui jalan kecil dan terdapat hutan di kiri dan kanan. Oleh karena lokasi yang dituju agak jauh, Amran sampai agak lewat. Ketika itu hari sudah senja. Setiba di lokasi, Amran berasa sangat terkejut. Apabila melihat keadaan rumah di tempat tersebut. Banglo Usang yang sudah tidak berpenghuni lagi. Amran terfikir di dalam hati. Masakan ada orang yang tinggal di Banglo Usang tersebut. Dipenuhi dengan semak samun. Tanpa berpikir panjang dia pun bergegas pergi sebelum sesuatu yang buruk berlaku. Dalam perjalanan, dia berjumpa dengan seorang lelaki. Lelaki tua itu telah menceritakan peristiwa yang pernah berlaku di rumah itu. pada ambran satu persoalan yang masih menjadi misteri sehingga kini siapa yang menghantar pesanan <SILENGALAN>